¿Verdad? No. Elizabeth, ¿cosco puedo contarme aquí? Sí, a su pasado, turnos experiencia en el pasado. Pero vos sabes, la camilla de mi colega pasó unos 5 siguientes pasos, ¿no? Correcto. Martinga, buen día. ¿Vos por pasar cerca a mi urgencia? ¿Piso o algo aquí? No. La que cosa para un mando, vos vine cerca a mí ahora aquí. Buen día, jefe. ¿Qué gusta? ¿Urgencia? Buen día, Martinga. Mi que puedo hacer con la señora Elizabeth Rosaria. Esta es un científico, para más exacto, un arqueólogo. Señora Elizabeth, buen día. Mucho gusto. Buen día, agente. Martinga también mi nombre. Martinga, mi que puedo ir con la señora Elizabeth para comprobar con la información que él acaba de donar de cuadra con realidad. Su visión para mirar cosas que han sucedido en el pasado ayuda a resolver diferentes casos o golpes importantes. Chef. Visión, serio, cultura experta, pero el caso que tiene base a un mirador de cosas imposible y absurdo. Y tiene suficiente trabajo de hacer que tiene. Martín, ¿vos no te comprendes? No me estoy comprendiendo. Está probar que cosas están falso y sin sentido. Elizabeth, ¿vos está ok? Sí, vos está ok. Vos no tienes que ir conmigo, vos no tienes obligación conmigo. Ok, Elizabeth, ¿vos te haga Martín acompañado? Vou de uma condição, maneira de me reparar, como está perdendo meu tempo, não está retirar e abandonar esse sítio mesora. Martinga, me tenho seguro que posso não solucionar o caso aqui. Não vou arrebocar a cabeça, me está preparar o ferso papo. Explicame que o Botamir era morto. Não diretamente. Mas o que tem mistério em tu? Eu não sei como me explicar, mas me está sentindo uma conexão extraordinária. Eu não posso explicar, me está sentindo conexão assim. Mas já se há um mês um sábado, que demônio não está aqui não? Ave Maria Purísima, Dios para din. Si ave no llove, lo pinga. Conexión extraordinario. Amo, no es, mi puto nombre, Kiko te sale en las 4 cifras, ve. Te pa din y te pasa. ¿Te saque de famoso sitio? Aquele lugar é sítio exato, caminha com o mime, você dá? Ai, pica! Tu muito young. Aqui não. Me não mira nada. Me não mira um cobá, me não mira nada. Ai, não. Visionário. Imaginário, lá tá. Salud com o bolo. Vamos para baixo. Por inseguridade tá para me sentir me roupa débil. Nunca antes me senti a coisa aqui. Ah, mas não. Eu é bigai não com abo e me evita querer den. Não bem cá me demos o ega sushi. Segui uma com candela até hora, boquima, bom mano.